Влаҫра тӗллев патне ӑнтӑлма пӗлекен чӑн-чӑн профессионалсем ӗҫлемелле. Ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене хастартарах пулма хистес тӗллевпе конкурс йӗркеленӗ те. Паян Шупашкарта чи лайӑх тӑрӑшуллӑ патшалӑх тата муниципалитет служащине палӑртрӗҫ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, 2014 ҫулта республикӑра ҫитӗннисем асӑрхаса ҫитейменнипе пула 20 яхӑн ача пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫак пысӑк йывӑрлӑхран тухма сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ аталану министерствин пай пуҫлӑхӗ Нина Емельянова конкурса пысӑк проект хатӗрленӗ. Ҫак проекта илтӗм эп, ачасем ан вилччӗр, ачасем тата нумайтарах пурӑнччӑр тесе калакан проекта. И ҫак проекта пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн эп калама пултарап, ӗҫлени сая каймарӗ. Ҫак ӗҫленине манӑн правительство, манӑн республика курчӗ. Ку проекта пӑхса тухнӑ чухне эпир нумай тен хамӑрӑн ӗҫре те калаҫрӑмӑр, виҫсе пӑхрӑмӑр, мӗнле каласан, мӗнле пӑхсан лайӑхрах тесе. Паллах ӗнтӗ, юлашки вӑхӑтсенче хамӑрӑн здравоохранени ӳтӗмӗсем питӗ пысӑк. Анчах та кӳрентерекен кӑшти кӑна пурнӑҫа хурлантаракан самантсем те пур. Ачасем вилни пурах. Ачасем нумай чухне ашшӗ-амӑшӗ лайӑх пӑхманнипе те вилет. Жюри членӗсем Нина Николаевнӑн ӗҫне пысӑка хурса хакланӑ. Вӑл чи лайӑх ӗҫлекен патшалӑх служащийӗ ята тивӗҫрӗ. Ҫак конкурса кӑҫалхипе республикӑра тӑваттӑмӗш хут ирттерчӗҫ. Ӑмӑртӑва патшалӑх 15 ведомствинче вӑй хуракан 18 ӗҫчен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чӑваш Республикин муниципалитет органӗнче вӑй хуракан чи лайӑх служащий конкурс вара тата та ҫамрӑкрах. Ӑна виҫҫӗмӗш ҫул кӑна ирттереҫҫӗ-ха. Вӑл икӗ номинаципе иртрӗ. Хула округӗн чи лайӑх муниципалитет служащийӗ, ял тӑрӑхӗн чи лайӑх муниципалитет ӗҫченӗ. Вӗсенче пурӗ 51 пултаруллӑ ҫын хутшӑннӑ. Чи тивӗҫлисене паян хисеп хучӗсемпе тата чаплӑ парнесемпе чысларӗҫ.